Mina olen Grete Gross. Olen kaasaegse tsirkuse artist ja spetsialiseerunud pilvekiige erialale. Tsirkusega hakkasin tegelema juba lapsena ja ajamöödudes kasvas hobist suur kirg. Nüüdseks olen juba 2 aastat tegelenud vabakutselise artistina Eestis ja mujal Euroopas. Minu igapäevane töö tähendab füüsiliselt pidevas liikumises olemist. Tantsimist, akrobaatikat, laeal, kiikumist ja sellepärast ei tulnudki prillide kandmine trennis kuidagi kõne alla. Seega pidin valima läätsed. Kuna aga pidin neid tihti lausa 9-12 tundi päevas kandma, siis hakkasid silmad väga kuivama. Nii oli eriti keeruline vahel õhtul lavale minna ja pidevalt tundus just kui hakkaksin kohe nutma, kuigi tegelikult olid silmad lihtsalt läätsedest väsinud. Oma soololavastuses Ahelad kasutan ma vedelaid värve, mis etenduse käigus plahvatavad ning mu kostüümi, keha ja kangaid katavad. Kui ma veel läätsesid kantsin, siis pärast iga etendust oli põnev vaadata, mis värvi need läätsed läinud on ja tihti peale oli sinna punane või roheline kinni püütud. KSA juures meeldis mulle väga just klienditeenindus, sõbralikkus ja selline hea kodune tunne, et oled oodatud. Lisaks oli oluline protseduurist taastumise ajal tunne, et ma pole selles üksinda, vaid sain 24/7 oma muredega KSA medõe poole pöörduda. Ei olnud nii, et tehtud ja unustatud, vaid hooliti väga, et kuidas taastumine edeneb. Mulle meeldis mu nägemise taastumise ajal päevalt järgida, kuidas esemed ja puud väljas sees olevad asjad järjest selgemaks ja detailsemaks muutusid. Ja nüüdki võtan ma vahel aega lihtsalt selleks, et näiteks pargis detailidele keskenduda ja vaadata, millised mustrid on puudel ja lehtedel. Ma arvan, et minu elukvaliteet on kõvasti tõusnud. Liikuva eluviisi juures eriti on nägemine väga-väga oluline ja see on suurepärane, et nüüd on võimalik teha sellist protseduuri, et nägemine heaks saada.